Aquí estamos con el señor Marlon Jiménez, quien acaba de terminar una cirugía ambulatoria láser para hipertrofia de los cornetes medios inferiores y también para la cirugía de paladar blando y de la úvula. Cuénteme, señor Marlon, ¿cómo se siente después del tratamiento? Oye, verdaderamente he notado una mejoría significativa en cuanto a la respiración. El procedimiento fue bastante rápido. Quiero agradecer a la doctora Sajisa Mariño por su contribución a esta mejoría. Y bueno, gracias a Dios pues se pudo llevar a cabo esta cirugía y lograr pues poder respirar normalmente. Agradecido con usted también, doctor. Queremos darle las gracias a la gente de Respira Libre por este procedimiento. Gracias. Y los esperamos en Respira Libre, porque recuerda que una respiración adecuada mejora tu calidad de vida. Los esperamos.